untuk batuk, panas, pilek. Kalau belum 3 hari tidak usah antibiotik. Antibiotik seperlunya aja, bisa sembuh kok walaupun tanpa antibiotik. Aku tambahin nafsu makan biar enak makannya. Cek buatin obat ya. Tunggu guys. Semua tergantung berat badan bayinya ya, anaknya ya. Kalau dikira normal, nggak kurus sekali, nggak gemuk sekali, itu sesuai anjuran aja. Jadi untuk 2,5 tahun dosisnya untuk puyer 2,5 masing-masing pil ya, soalnya sesuai berat badan aja. Kalau kurus dikurangi aja 2 gitu, ndak usah setengah. Ini masih buntel puyer ini ya. Oke, dibuntel dulu puyernya, sedang-sedang aja ukurannya ya, dipastikan itu semua sama ini ya. 3 kali 1 tiap 6 jam sekali.